Na nungtang tungah gelh in, tua hileh Pasian mai le mite mai-ah maipha ngahin na ma vang ding hi. Khatvei sim kik lai ni. Thumanna le cihtakna khahsuah ngei kei inla, na ngawngah tuate ok in, na lungtang tungah gelh in, tua hileh Pasian mai le mite mai-ah maipha ngahin na ma vang ding hi. Amen. Ma vang cih khawng i ut leh maipha ngah kul hi. Nung in hong gen ing, nung nipi in. Maipha ngah cih nam nih om a, Pasian maipha ngah le mi maipha ngah cih om hi. Noah pen leitungah mi khempeuh Pasian a thah ding ciang gumkhia nuam ahih manin ama maipha pia hi. Pasian in a maipha ngahsak hi. Amen. Ahi hang Sawltak Joseph leuleu pen Pasian in thupha pia nuam ahih ciangin mite mai-ah maipha ngahsak hi. Tua hi Lai Siangtho in tua ci hi. Na ma a zan nop leh Pasian maipha zong ngah ding, mite maipha zong ngah ding ci hi. Halleluiah. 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 Ei bel kiphasak mawk in Pasian maipha ngah ko leng kul kei, mite in bangbang ci ta leh ci tua bang om lo hi. Pasian in na ma a zan nop leh ci bek hi. Pasian maipha zong ngah leh bang ci, mi maipha zong kingah hi. Halleluiah. Praise the Lord. Noah te Pasian in gumin a maipha pian hong gumkhia hi. Joseph zong Pasian in thupha pia nuam ahih manin a tuntunna ah mite maipha ngahsak ngiat hi. Tua ahih manin thupha ngah lua kisam kumpi nihna nong tu mawk hi. Guam sung panin guaktangin kilakhia hi. Egypt gamah puansilh lo a pai ahi aw Joseph. Guaktang lian a kihen a pai hi. A lei dingten a pongsan aw hiam ci-a en en a velvel a lei uh hi. A hat tuak mah hiam ci-a en en a vel a a lei uh hi. Zumna khempeuh sit lo a thuak pah hi. Haksatna khempeuh sit lo a, sanggam u le nau khempeuh tawh kigamla pai a, a thuak pah hi. Ahi hang ama phawk khat in ahih leh a om omna citak hi. Halleluiah. Halleluiah. Citak ding ci ngiat hi. Lai Siangtho in dena i simna, na ngawngah ok in ci mawk hi. Na paipai na paipih in ci mawk hi. Topa citak ding thupha hong pia ta hen. Amen. Amen. Cihtakna a neih takte bang ci, a tuntunna Topa in thupha pia mawk hi. Amah vang mawk hi, kihong mawk hi. A tawpna bang ciang nong tung, amah a zuakte nangawn pen huh hi mawk ahi ve. Halleluiah. Hei, mi nong gensiat ciang heh pahpah lo ding, min simmawh ciang heh pahpah lo ding, min tuat ciat ciat kul lo hi. Nidang ciang tuate ka huh zawh nading cin thu ngen ni. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Leitung a kipeipei hi lel lai ciang nang huh zawh hun khat tung lel ding hi. Tuni pen tamen kei ni. Daniela. Daniela pen bang ci? Daniela in a lawmte thum nei. Shadrach, Meshach, Abednego nei. Daniela tawh mi li pen salin kilai napi in Babylon gamah amau pen kumpi nasep a lian pen teng suak mawk hi. Bang hanga tua bangin suak hiam? Khatna en leng bangzah dongin lungmuang khamuang hiam cih leh Pasian a upna uh ah Shadrach, Meshach, Abednego te milim bia lo ahih manin mei kuangpi a zah sagih a sa mei sungah kikhul ding. Na ut zaw hiam? Milim na bia diam? Bia lo ding, ka Pasian mah ci mawk hi. Halleluiah. Halleluiah. Tunin i mai-ah hong kiteelsak den hi. I nisim nuntakna kiteelsak den hi. Pasian maw, hi maw cih khat kiteelsak hi. Kikhawm ding maw, kikhawm lo ding kiteelsak hi. An ne ding maw, ne lo ding kiteel hi. Duh nai kei nge cia, na tut cia pen nang teel hi. An ne ning e kisawl takte, hong kisawl ma ne zong pawlkhat om sam ni na. Hong kisawl takte, a paizia pen na teelna hi. Ne le ka gilvah ding na cihna hi. Ahi hang, duh nai kei nge, gilkial pipi duh nai kei ci pen a zum nai ve. Naupang zum le kap ahi ve. Uliante zum le nui pen pam ei ve. Teelna vive i nuntak sungah zingsang na khanlawh takteh tho a mai phiat ding maw phiat lo ding cih pen na off day takteh teel i teh. Pawlkhatte lungpe pam mawk hi a sung. Lungvai zena lupna tawh lumlum mawk, fong toktok mawk hi. A etsa teng mah kaisuk zel, kaito zel. News a kihal khat ka et leh zan ni. App nidangin Facebook khawng le Apple company te khawng, Twitter te khawng kilawmta mahmah dan khat a, tua ta i heh bang suak kei ve maw? Tapidawte khawng i page khawng phiatsak tam maw ci i heh bang suak kei ve. Ai-a, i thungetna Topa in hong dawng hi. Amen. Amen. Amau ui le keel hong bang mawk hi ve zan ni. Bangci mawk hiam cih leh Facebook pen Apple iPhone 13na pen hong bawl takteh a kidawng lo thei lo a bawl ding ci mawk hi ve. Facebook tua ciang am di hiam ei bawl. A hiam hong piak takpi diam thei lo maw, amau sipuai kidem nai mawk hi maw. Ka cihnopna ah na khempeuh i mai-ah zat ding le zat lo ding, teel ding teel lo ding, na khempeuh om den mawk hi. Ei hoihsak tawh teel leng kiteel khial hi. MV Pau No in nungak khat hong paisuk cih la phuak hi na. Ei hoihsakte hi le pen bel a khut khawng zol dikdek ding ci, a sam khawng sau dikdek ding, a mel khawng ah pak sitset dingin zol dikdek ding a ci a sa. A hiang i nu le pate pen inn ah mo a deih takteh bang ci, lo khawh hat ding, nasep hat ding a deih ei ci a maw. A ham phitphiat, a lubawk tata deih hi tua hi ve. Tua ahih manin i nu deih, i nu i pa deih lah teel kei ni, ei deih lah teel kei ni, Topa teelsak ni ci se hi. Tuni zong i mai-ah teel ding nam nih om den a, ahi zongin Topa kammal Lai Siangtho tawh kituak teel ding hi hang. Halleluiah. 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 Na thawh phetin bang hih ding cih, kaisuk ding cih teel hamtang in. Tua pen Topa kammal tawh kituakin teel ding hi hang. Halleluiah. Praise the Lord. Tuhun ciang pen a Lai Siangtho lian hih a lian khatna en ni ei ci takteh kuamah ki-ut khol lo hi. Bang hang hiam cih leh thucin thutang khawng gen leng po zanglup kisia zaw hi. Ka sungte khua Kosing ka pai lai un Pasian thu gengen amau zong zanglup mai cici napi in sun khat Pa Kap in sial khat go in ah, ne ngeingai khuazang bup a, tuni pen Pasian thu gen dan la sia aw, USA thu gen in ci maw. USA nopdan za nuam ung ci. Kei zong a koi pan pan ding thei lo ka hih ciangin USA pen a vot a sa inn sungah om. Tuilum na deih leh tuilum tawh kisil. Aircon hong, heater hong. Temperature na deih zah, a vot a sa na deih zah kikoih. An huante bangin pen an sawp, suangto, cloud mek, TV en hi teh a min ciah kine hi. Cil tui pawh kei a ngai kei. A Pasian thu zang zanglup zaw ci maw koi ve. Mihing i cih pen in tangthu phuah tawmte zongin thu tuamtuam in leitungah a piang na lamdang i sakte zanglup kisa hi. Ken zong online ah sia pawlkhatte thugente view tam lua i ciangin bang gen ai tam maw cin na ngai hi. A gen uh pen za ah 75 pen tangthu gen uh hi. Leitungah bang piang, kumpite bang ci, tua ci, tua ci. Lo kei le na en un. A kilai phat uh pen view a tam penpen thucin thutang a gente hi. Ai-a, Lai Siangtho simna khawng kuaman follow se lo hi. Lai Siangtho simsimte khawng kuaman en se lo hi. Tua thei a Paul in a nungzuipa Timote kiangah, Timote nihna a lian 4 a neu 4na ah, a neu 3, 4 ah bang na ci hiam cih leh, Timote aw, kidawm in, hun nunung ciangin ci, nidang ciangin mite a bil uh zek ahih manin amau zaknop bek ngai ding uh hi. Amau lungsim tawh a ngaihsut tawh kituakte bek za nuam ding, tua siate bek sam ding uh hi. Nang na hih leh thuman thutak gen in ci mawk hi. Halleluiah. Halleluiah. I sungah thuman thutak a tun ding Topa'n deih hi. Lai Siangtho kammal a tun ding Topa in deih. Biakinn pai a phisi hong kipia zenzen lo hi. Na dam nading zatui kisun hi. A nat le zong na phaphot ding hi. Halleluiah. Amen. Amen. Na pian mah le zong maw, i ngaih a hong sukkhak pian le ngaihsuak in. Pawlkhat ten Pasian thungetna khawng ngai in, ei, hong hih kha pian ei ci, kheng suak pahpah, tua bang hi lo hi. Hong sukkhak le ngai ding, nop lua na sak le makhelh ding zaw hi. Ka lai nuam e, hih pa thungen makhelh in. Hong sukkhak pian ciang tua pen ngai teta ding hi teh. Tua in hong dengdeng, hong dengdeng ding hi. Na dam nading hi zaw hi. Na theih loh natna na sungah teng dam zaw ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Amen. Daniel te lawmta teng pen meikhuk sung zong kihta lo, bang hang? Topa muang hi. Bang hang Topa muang? Amau sin hi. Daniel bang hangin thu ngen lo ding kigen napi in thu ngen hiam? Muan khat nei hi. Aman na sin khin hi. Tunin Topa kiangah thu ngenin na sin khin hiam? A kammal simin na sin khin hiam? Damdamin ngaihsun dih ni tuni. Humpi nelkai sungah kikhiat ding pen humpi a kihta lo hi lo hi dai hi lai. Ahi hang nidangin a ompihpa khat om ahih manin tua pen a thei hi man. En a tua khawng sim ziau a, tua teng a om mianna teng ngaihsunsun hi a. Ahi hang ama foundation lian pen Daniel a lian 1na sung a vekpi in na sim un om sitset hi. Tun sim dih hang, halleluiah. Amen. Hih sim khawl leng man leu. Na tel kei le inn pan zong kisim kei, phone pan zong om mah tawh. Ahi zongin Daniel a lian 1 a neu 3 pan sim nuam ing. Kumpipa in Israel salte sungah kumpi nam le milian namte lak panin mi pawlkhat a teelkhia dingin innsung mangpa lianpen Ashpenaz thu a pia hi. A neu 5na, amaute pen kumpi inn sunga nasem dingte mah bangin nisimin an le lenggahzu tawh a vak dingin kumpipa in thu a pia hi. Tua bang kum 3 sung sinna a neih khit uh ciangin kumpipa mai-ah amaute a kilak kik ding uh ahi hi. A neu 8na i sim ma-in ah, hih tengah kumpipa kiangah kilah ma-in kum 3 sung pen kumpipa in an le lenggahzu a lim thei pen tha om thei ding, hih ne le a khuak pil ding, a vekpi in a mipilte in a bawlsa tua ne dinga Judah mi pana sala a lak uh, pil ei, tei ei ci-a a muh uh, a et uh takteh, hih pa pen lai hilh leng siam baih ding, pil baih ding hi. Thu hilh leng thei baih ding a cihte kaikhia samkhia in, a kumpi namte mah, a milian namte mah lak pan ci ngiat hi. Halleluiah. Tunin zong nang le kei pen Pasian i milian nam, kumpi namte hi hang. Halleluiah. Amen. Amen. Ei teng lam panin ah tua thu ding Topa in hong teelsak hi. Halleluiah. Teelna ngah uh hi. Daniel, Shadrach, Meshach, Abednego ten teelkhiatna ngah uh hi. Kumpi an ne dingin hong kipan uh hi. A neu 8na bang ci hiam cih leh, Daniel in kumpi inn sunga an le lenggahzu tawh a pumpi a thanghuaisak loh nadingin a lungsim a khensak hi ci. Bangzah ta in hoih ta leh Topa deih lohte hih kei ning ei cih khensatna nei hi. Halleluiah. Praise the Lord. Amen. Tua pen koi pan hong pai? Lungsim pan hi. Na lungsim pan, i lungsim pan i khensat kul hi. Thu ngen ding maw, ngen lo ding i khensat kul hi. Lai Siangtho sim ding maw, sim lo ding i khensat kul hi. Ama foundation pen hi lian hi. Daniel a lian 1 sim cih takin na sim un. Tua hi leh hih teng li i a om mianna pen hi ziau hi. Daniel pen tam lo hi. A lian 12 ciang bek om a. Ahi hang amau hih a lian 1 sunga Pasian zia le tong, Pasian deihna zuihna a ngawng uh a koikoi tung ta leh Pasian in bang ci hiam? Om tiltel uh ahih manin Lai Siangtho tampi Mangmuhna tampi at lo hang, a lian 12na ciang bek om napi in, leipian pan leitawp dong, vanthak leithak dong a vekpi in kim in om mawk hi ama sungah. Tua thupiang khempeuh zong ama sungah om mawk hi. Halleluiah. Amen. Hong pai lai dingte zong om mawk hi. Bang hang? A foundation uh hoih. Foundation hoih lopi in Topa in thusim hong gen lo ding hi. Amen. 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 Tuni in Pasian maipha mu ding i cih pen, Topa in bang hangin ama maipha pia nuam hiam? Kamsang khempeuhte kiangah Israel mite in ka mai in zong hen ci mawk hi. Bang hang? Pasian mai zonga a om uh takteh Topa in ama maipha pia thei pan hi. Pasian maipha a ngah uh takteh galzo pan hi. A sepna a om mian pan hi. A cihcih uh piang pan hi. Tua ahih manin Topa in kei hi ei na kisap uh, ka maipha hong zong un ci mawk hi. Tua maipha ngah nadingin Daniel te lawmta teng thum in bangci ngaihsut uh hiam cih leh, khentatna khat nei a, Topa cih bangbang ci ding ci mawk hi. Halleluiah. Amen. Amen. Judah gamah om hi lo uh hi. Sala a omna uh Babylon gamah om hi. Ahi hang Topa cih bangbang a tuntunna uh tonpih hi. A ngeina uh, Pasian ngeina pen amau ngeina suak mawk hi. Pasian zia le tong pen ei innkuan zia le tong i suahsak takteh Pasian pen hong inntek ding pan hi. Amen. Amen. Hih tengah an le lenggahzute tawh a pumpi a thanghuaisak loh nadingin a khensat hi ci kei. Nunun, sahdah pen a hai mahmah hi. Ka muh lak pan hai ka sak pawh. Ka siang gen. Bangzah nong a haisa ka hiam cih leh, nung sung teng sai ah kilei thei lo ve maw, i natna pian cin. Mangpau theih loh hang order thei. India gam pan order cucuipi tawh tung hi. I duh khempeuh i hih nop khat peuh pau theih loh hang senpi na hi tuak ahi ve. A kuamah ei zong cial in hon lo le lai ve. Ahi hang Pasian in kei bang Pakap te innkuan sungah kua piat pen hiam kici leh Nulun a kici ding ahi ve nidang. Nidang a ve Pakap a piat pen ahi ve. Pakap hong kikhel tak ciangin Nulun a piat pen suak ahi maw? Ahi hang tun Nulun pen kal khat phatang ci ve zan nin maw? Sahdah a muam nawn lo. Amen. Amen. Halleluiah. Khensat mawk ahi ve. Nidang ciang zong tetti khan lai ding ahi ve. Amen. Halleluiah. Khensatna thupi hi. A nuai-ah amah in innsung manglian pen Ashpenaz kiangah tua bang an kipiak loh nadingin a ngen zaw hi. Tua na zu na sate uh Pasian deih loh, ka Pasian un a deih loh nek le dawnte ka nek loh nadingun ci-in ah pai in. Ulianpa kiangah nek le dawn lam a len pa kiangah va gen hi. A gen takteh ama lungsim takpi tawh a khensatna va gen ahih manin thu-um daldal zong kul lo hi. Tua ciangin Pasian in na hong sem hi. Tua ciangin Pasian in Daniel tungah Ashpenaz in ngaihsut siamna a neih theih nadingin a bawlsak hi ci maw? Khensatna na neih lian a kipan bangmah zong gen nai lo, thu zong ngen nai lo. Ahi hang Topa in nang hong huh ding, hong panpih dingte na lawng khin ta ci. Amen. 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 Na business lampi na hong khin ci ai. Amen. Khensatna a hoih na khensat a kipan Pasian in a tawhtang na sa khia khin hi. A kikhak khempeuh na hong khin hi. Amen. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Tunin khensatna kisam hi. Amen. Topa in tua ci mah ni na khensat in Topa na hong sem teitei ding hi. A zuau lo Pasian hi ci. A neu 10na. Ahi hangin Ashpenaz in Daniel kiangah, kumpipa in na an nek ding uh le na tui dawn ding uh sehsa in nei khin zo ahih ciangin khangno dangte ban zo kei kha le uh cin a hong thah ding ka lau mahmah hi a ci hi ci maw? Midang tua banga kumpi piak ding an le tui dawn a nete pen gah celcal ding, a tha hoih ding zong pil ding, siam ding, a mel zong hoih ding. No tua ne kei leute tuate bang loin hong hi phiaiphuai mawk leu cin, hong zawm dengdang mawk leu cin, no peuhmah hangin kei pen kumpipa in hong that ding hi ci. A neu 11na, tua ciangin Daniela zong Ashpenaz kiangah amah le a dang thumte a cing dingin a koihpa kiangah a pai hi. Amah in, ni 10 sung hong ze-et inla, anteh bek hong nesak inla, tui bek hong dawnsak in, ci phot hi. Ni 10 sung hong ze-et in, ci phot hi. Ka Topa in hong ompih mah hiam, ka khensatna ni 10 sung. Na khensat in, ni 10 sungin kilamdang ni hi teh. Amen. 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 Hih Lai Siangtho ka sim takteh ka khensat ding pawlkhat om ziahziah mawk hi. Ka ngaihsutna pawlkhat hong khel mawk hi. Aw, Pasian mi taktak i cite bang hi mawk lo. I duh mahmah, hoih i sak mahmah khawng, i suai mahmah khawng khensatna kisam hi lel hi. Na khensat peuh lehteh hong kipei ding hi ta hi. Halleluiah. Ni 10 sung hong sin in, hong ze-et in, ci mawk hi. Ni 10 sungin nguate sang ka gawm zawk uh leh ne nung e a ci ta hi ve. Pasian tawh kisengkhawi ta hi. Halleluiah. Halleluiah. Pasian ompih lam, Pasian nungta ahih lam tel lua uh cihna hi. Na khensat in, Topa in ompih ding hi. Ni 10 sungin kilamdang ding hi teh. A neu 17. Pasian in tua khangno lite lai theihsiamna le pilna thukte a pia hi. Daniela, Shadrach, Meshach, Abednego, amau teng li pen lai theihsiamna le pilna thuthuk ci ngiat hi. Lai theihna nam khat, pilna thuthuk nam khat, nam nih pia ci amau teng li. Tua pen bang pan a sin uh hi nai lo. Pasian deih lote ne lo ding ci a khensat uh. Ni 10 sungah a kilamdang hi ci pen. Halleluiah. Amen. Halleluiah. A kilamdang hi zen hi pen. Tuate Daniela pen bangzah dongin a makai ahih manin Pasian in bangci zen hiam cih leh, Daniel pen mangmuhna le mangkhiat siamna a pia hi. Mangkhia ding bek hi leh mi mangmat bek khia thei ding hi a gente. Ahi a, mangmuhna tawh pia khawm ahih manin Nebuchadnezzar kumpipa mang pen a gen lo hang a man na mu khin hi. Halleluiah. Amen. A khiatna zong na thei khin hi. Halleluiah. Amen. Pasian in hong piak ciang a khel pai hong pia lo hi. A mit lang tawh hong pia lo hi. Tua ahih manin zong kei nong piak uh teh khel bai hong pia kei un. A mit phoi khawng hong pia kei un a ci tua hi. A gina hong pia un ci. A gina i deih leh a gina pia deih a. Pasian na cih bangbang piang ding hi ci-a na up leh tua na up bang lian mah in ah Pasian in zong ama deih bangin kei nungta leng hoih ding hi ci na khensat zong kul hi. Amen. Halleluiah. Hih Daniel te lawmte teng pen Pasian sungah amau nuamsa lua ahih manin meikuang sung a tun hang patau beek lo hi. Meikuang sungah Pasian phatin hong om takteh Lai Siangtho sung pawlkhat ten Jesu ci-in ah, Jesu cih pen Mate pan a kiphuak pan hi na theih ding. A mi ahih leh zong mihing sungah hong sunglut ci hi Pasian. Tua ahih manin Jesu hi lo hi. A Mang lai-ah en leng Pasian tapa khat tawh kibang ci-in ah tua munah G neu tawh ki-at hi. Amau dawi bia ahih manin amau dawite a genna hi. Nebuchadnezzar kumpipa. Tua ahih manin Pasian ngiat amaute laizang om mawk hi. Halleluiah. Haksatna sung tung lo hi lo napi a sung tung lua kisam kuang zuahzuah. A khulte bang kang sese. Ahi a, amau tua haksatna sung meikuang sungah Pasian in ompih ahih manin bangmah meikhu gim zong nam lo hi. Halleluiah. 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 Leitungah kialpi tung zongin Pasian Pasian sungah na om nak leh, i om nak leh, i gimnam pen zawn gim zaw nam lo hi. Halleluiah. Halleluiah. Zawn gim nam lo hi. Food stamp khawng nam lo hi. Halleluiah. Tua ciangciang a awlmawh lo ding a, ka nuih bang zat lel hi. A piakhia dingte hi a. Amen. Food stamp a hawm dingte hi a. Amen. Na kici bel kei a, food stamp a hawm dingte hi a. Jesu hong pai nai kei leh a sawt loin hong siang gen mai ning in. Min zong White House sungah tungtung ai teh. Ni khat ni ciang White House sungah barbecue a kibawl mah bangin gatam le vaimim a kihuan hun zong tung thei ding hi. Amen. Zomi le gatam vaimim kiciam nuam kiduh hun khat om ahi ve. Tua ahih manin White House sungah Zomite tung ding cih zong kul kei, gen hak. Kuamah in hong ken teh, ni khat ni teh kumpi sem ding pa in, sem ding nu in White House sungah vaimim le ga a huan hun om ding hi. A sungah pu teng in sim luailuai lai ding hi. Nidang Obama hun lai-in rap lasa teng in barbecue bawl a maw, White House nungah hih cih langlang uh hi ven maw. Ei a zong gatam le vaimim kihuan ni a sawt lo a. Amen. Amah leitung kipeipei lel hi, ei hun khat tung ding hi. Praise the Lord. Amen. Halleluiah. Tua Topa phat ziahziah ni a. Tua Topa phat ziahziah ni. Halleluiah. Kumpipa sehsa kum thum a cin khit ciangin Ashpenaz in khangnote khempeuh kumpipa kiangah a paipih hi. Kumpipa in amaute khempeuh hopih a, Daniel le a lawmteng thum, a dangteng khempeuh sangin a hoihzawk tuam lam uh a mu hi ci mawk lai ve. A dang kumpi an a ne a gap ciangsa a mel a nosuah a sesate sang amau hoih zaw lai, anteh le tui bek an ete. A ciasa hoih zaw tuam diang ngiat hi mawk hi. Halleluiah. Mi lakah tuam dang ngiatte hi a. Thu-um mite cih pen a tuam pian ngiatte hi a. Tua ahih manin Pasian in ka tate ci. Amen. Ta za a ngei a. Siampi za, kumpi za hi. Tua ahih manin Pasian cih mang leng i ngah lawh pek ding hi. Pasian cih mang leng kigualzo ding hi. Tua ahih ciangin kumpipa in a vaihawm ulian pawl, kumpipa in a vaihawm ulian pawl dingin a suaksak hi ci. Midangte ulian a koih hi lo. Amau teng li pen tua lai Nebuchadnezzar kumpipa i ukna gam pen gam za val hi. Tua teng a vaihawmpih dingin ah hih teng kiteel ci se hi. Halleluiah. Halleluiah. Mite muhna koi ciang hi pahpah lo hi. Na kimuhna zong koi ciang hi lo hi. Topa sungah thuklut mahmah le Topa in a hun tun takteh a sang pen koih ding hi. Ei pen Topa koih ma a sang pen i tun nop cianga kah lei a kizelte hi. Kah lei a kihong aw, i khe khong tum suk mang maw, kilum let mang, ke suk, khup le thalat tu suk. Bang hang, ei le ei ci le sa tawh i pai man hi. Ahi a, Topa sungah Daniel te lawmta theng thum bang mai na. Citak i lungsim khempeuh pia ni hi takteh bang ci. Pasian in a hun tun takteh a sang mun ah paipih ding hi. Halleluiah. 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 Pasian maipha ngah i cih tua hi. Ei hanciamna tawh i ngahte pen ei hanciamna hi. Mi khempeuh zong sem zo hi. Ahi a, Pasian hong piak ciangin mi in sem thei lo hi. Nang le ken hih thei lo. Ahi a, Topa in hong pia hi lo hi. Na koici ngai a thei lo hi lel hi. Amen. Koici pil nei a thei lo. Na sang khawng koici boih lak nei a thei kei bek, ka kah kah leh boih ngah. Tua hi lel hi a thupi. Amen. Hamsa takpi a khuak tui zen a ngaihsun a sang kah kei ci khawng. Pasian muang le teh Topa na khempeuh sem ding hi. Halleluiah. Boih a lai dang ngah ko le cin na sep siau le cin na sem kisang ding a. A sep ciang na ngawn a Topa na seppih ding lai. Hahkat taka semte sang a om mian zaw ding lai. Halleluiah. Pasian ompihna kisam hiam? Pasian maipha kisam hiam? Pasian in maipha hong piak a i ngah nak leh mite mai-ah man zong maipha hong pia, thupha kisam hi. Halleluiah. Halleluiah. Kumpipa in bangbang thuaksa nono a dot hangin hih teng li tungah kumpipa in ah thu sit hi ta. Laivuansak hi ta hi ve. Thuaksa nono dong ci. A dot hangin hih mi lite pen ama gam sung khempeuh a mitphial siamte, aisan theite le aisan theite khempeuh sangin a zah sawmin a siamzawk lam uh a mu hi ta hi. Pasian sungah nungkim uh, Pasian cih bang gamta, Pasian maizum, Pasian maipha ngah ahih manin Babylon gam sungah leitungah gamzaval a ukna mipil khempeuh kikaihkhopna sungah nakpil mahmah ding hi gamzaval. Tua lo gam khat zong ahi lo, Zogam ah zong mipil neisa mite, million khat zong a pha nai lo Zogam ah zong mipil neisa mi vial. Gamzaval dipdep ah kikaikhawm a pil mahmah. Tuate sang a zah sawm a pilzaw a bawl hi mawk hi. A thudot khempeuh amau teng li a din baih lua hi mawk hi. Tua pen koi ah a sin uh hiam? Kumpi pan a kihilh leh a dangte zong thei ding hi. Hi lo hi. Topa hilh hi. Halleluiah. Amen. Amen. Topa in hong tuam koih ngiat ding hi. Pasian mai zong ding hi. Tu kha in Pasian mai zong ding a, tu kha man Topa ama mai musak ding hi. Tuam pil ngiat ding, tuam tei ngiat ding, tuam mazan ngiat ding. Whirlpool a sem veve pen a sem dangte sang sum hau zaw ding. Na sum lut khauh pai zaw ding, kikhawl thei zaw ding. Bus plan a sem veve, Aeon a sem veve, i sepna peuh ah mi tawh a sem khawm veve. Zomite na ngaihsun ve ua. Biakinn panin Pasian upna le Pasian muanna, lametna kinak gen lua ahih manin Zomite Aeon bangah a dang bel zong en ngei keng in. Aeon ah Mangkangte sang Zomi nasemte a mawtaw hoih zaw hi. Amen. Ngaihsun ve ua, Pa Kap bang a nasepna supervisor-te suksawl tosawl inla, supervisor-te mawtaw khong tawh bang tuang ngei lo ding ve. Lexus 2020 tawh nasem a pai ve. Husky khong tawh kipai thei leh lei lai ding hi. Amen. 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 Na khempeuh pen lametna, muanna, Pasian maipha ngahna pan hong piang hi a, mite nuai hong koih lo hi Topa in. Halleluiah. Halleluiah. Inn lama i sanggamte na gen un, democracy na deih uh leh USA pai un ci uh. Hih teng democracy gam hi. Diam ngei ngai ding hi hang. Halleluiah. Amen. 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 A nuam mahmah gam hi. A tua ngiat ai te li. Praise the Lord. A tua ding ngai pai hi. Democracy gam ut a pai ka ve kei bang. Tung ngah lian hi. Ka tun pet a ngai. Khatte pawlkhat bang Guam ka tun uh a, democracy gam ahih teh cin bia dawn in bia kham a, lamlai zang a numel uh hi. Suahtakna gam hi ci, tua zah liang bel lai sam ken maw. I deih taktak leh a pai dih lel hi. Halleluiah. Praise the Lord. I ngah loh nading khawng a awng awng lo ding a, i ngah nading mun a pai ziau ding. Pawlkhat in mawhsak ding hi, mawhsak phamawh lo hi. Ka siang ngen hi. Danielate hun lai-in a cingdawi, a khauh mahmah Persia a kemdawi pen vantung mite in zo lo hi. Michael galkap mangpa bek pai in zo hi. Tua dawi pen Kawlgam cing ahi aw, na theih kei uh leh. Milim bia tamna pen, dawi bia tamna pen Kawlgam hi. A cing tua hi. Ei ot ciangciang ta kilok lo ding hi tua pa. Zani zong en en ing, tapidawte kikhawm khat zong mu lo ing biakinn. Ka lungsim na mahmah hi. Hih bang hunte ah i vekpi a biakinn pai a thu i nget ding hi. Pasian mai i zon ding hi. Tua loin bangmah kikhel lo ding hi. Nidangin 88 in hong gen sawk vet ning hi. Kinak buai lo mi kithat ziazia. Tun khangnote zong thei lo ding hi. I nu i pa, i pi i pute teek, puanten hoihna hong nei lo, khedapna hong nei lo, khuavot thuak a, zan hak a biakinn ah thu a ngen uh hi. Topa in Kawlgam khel sawm lo ahih manin Zomi tampi tak democracy gam ah puak hi. Tua i theih ding thupi hi. Amen. Amen. I pu i pa, i nu i pate thungetna hi. Ka neu lai-in thungente na biakinn ah i pi va la vo na inntek uh ah dollar dawh ding ci, Kawlgam sung gen hi lo hi. Dollar dawh ding pai ngeingai hi uh. A sum hong kiat ci pong hi lo. Kidawh upna tawh kidawh hi. Ahi hang a sunga omte in kimu lo. Inn gal lamah a um lo. Biakinn nawl a innten biakinn tung pan dollar dan kia ziahziah hi ci mawk a ve, amau zan a mu mawk hi. Halleluiah. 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 Ei hih ning niam tawh kingah lo hi. Kithutuak a thu i ngen kul hi. Kikhelna lianpi piansang nop leh i vekpi a kithutuak a Pasian mai zong a i pi puan silh liang a i tan kul hi. Tua lo hi, gam kikhel lo hi. Gam kikhel. Lai Siangtho sim ni. Gam a kikhel ding takteh kisikna loin kikhel lo hi. Amen. Amen. Pasian mai-ah kisikna om loin kikhel ngei lo hi. Tuni-in Topa na muang hiam? Pasian kammal tung na ding hiam? Na hihna khempeuh Pasian tawh kituak hiam? Na ngaihsutna khempeuh Pasian tawh kituak hiam? Nahnuai khawng, guasin khawng, kikhawm lo ci khawng, ka khitui luang hi. Ko hun lai-in haksa kisak le biakinn ah kidelh hi. Thu kingen hi. Kimawk nget lo hi lai hi. I nek tang ding an, tuni an tang ding ka hih manin ka nek tang ci-a an tang a khat kipua biakinn ah kikoih lian hi. Topa nang ne aw kici hi. Ken ne kei ding ei, tua zah dong lungsim i neih ciang Topa in pil ta kei, thei ta kei lecin min nangawn a at thei lote USA tung hi. Nidangin mipil bek a tung ahi aw. Mi bangin mipil misiam mite zahtakte bek a tung ahi. Tuhun ciang na min hiah at aw ci-a min at nading munah first name nangawn ta a at thei nai lo tampi tak om hi. Min khempeuh tat nadingah first name bekbek at pan dim khin. Tua zah dongte hi a. Minute 2, minute 3 sawt hi, i min pan a at bekbek zong. Ka cih nopna, ka cellphone nai lo hi. Topa in a mite lapsangte bang pan lamsang hiam cih thei kul hi. Amen. Ei ngaihsutna leuleu, ei theory khawng, ei philosophy khawng tawh kizo lo hi leitung. Pasian in leitung zo hi. Pasian in leitung zo hi. Tua dingah nang le kei i sungah vantung ki-ukna koih hi. Vantung ki-ukna ka sungah om hi. Hih ki-ukna bangah ka pai kul hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua dan lianah Daniel te a tuntunna Pasian gam bangin om uh hi. Pasian ka gei om hi ci, tua bangin amau a mu uh hi. Tuni en Pasian pen vantungah om den a tawh hiam? Na sungah om hi. Na ngaihsutna khempeuh thei hi. Zing ciang bang hih sim ning ka hiam na cih thei hi. Ka zi theih loh kal, ka pasal theih loh kal, na gelgelte Topan thei hi. Na zi sang Topa lauhuai zaw hi. Na pasal sang Topa lauhuai zaw hi. Zomite nupite paktat tam mahmah hi. Angkawm tam mahmah hi. Na pasal in hong thei lo a, Pasian in hong thei a, na innkuan bup hong susia ding hi. Zomi papite zong zi le tate thei lo a, utna, ut sang pai mah, utna teng tung mah. Topa in hong mu hi. Topa in hong susia ding, kibawl thei lo hi. Kibawl thei lo hi. Topa in na kha it a, na pumpi in, leitungah mi muh theih na pumpi in Pasian zia a puak kei leh, Lai Siangtho ci hi, na buk na suksiat leh bang ci hi? Ka susia beh ding ci hi. Na sukkhak leh ken hong susuak ding a ci hi. Tua ahih manin Topa in a maipha hong zong, hong zong un ci-in i zon kei leh zong a lungkim tuan lo hi. Halleluiah. Halleluiah. Topa maipha ci hiam? Topa bang hong deihsak ni hiam? Tuni-in bang sem ding? I pau ding ciang zong Topa in a deih hiam ci i ngaihsut uh ding. I gamtat khempeuh Topa deih mah diam? I sep i bawl ding zong Topa in a deih mah hiam ngaihsun hi. Zanin, Noah pa Muanpi in ah bang hong gen ziau hiam cih leh, Kawlgam vai ka kikup. Amau idea le kei idea kibang lo luai ciang maw. Kei bel tawm khat, tawmcik khat gen ziau in ah, Kawlgam pen tua ci nam ding hi. Communist a suah loh nading thu ngen ni, tua bek om hi. Tapidaw ta ding. Tua hong suak mawk leh Tapidaw teng pen baih lo ding hi. Tua hong suah loh nading thu ngen ding hi. Amen. Amen. Pasian khawng sandah piah thei lo hi. Biakinn ah kikhawm thei ci kigen nung kikhop kul hi. Hong kikhawm kei un a ci lo, kikhop teitei kul hi. Tua bang lungsim a nei USA ni nak ciang tung lo ding sa kei uh, nak tung lo ding hi teh. Kikhawm thei lo ding. Jesu pai nai kei leh ka sih dong hong ci hang pai teitei ding hi. Halleluiah. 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 Pasian zong a pai teitei ding hi. Pasian maipha zong a pai teitei ding hi. Ka khuapihna nuaite khong kikhawm lo hi. Ka khua ta om, ka khua zawl maw ding a. Mopawi bawl lo inn a pawl kit tung hi ngai vek bel lo ma. Misiam le la vek vek tung hi ngai. A biakinn cia lau kei mu ka lep kei. Tung om thei lo hi. Pasian thupha i san loh ding ciang a tua ci mawk hi. Lauhuai ta le pai ding, pai kei un ci ta ka Pasian hi ci pai ding hi mawk hi. Nung in hi tengah hong tun in bang ci ka hiam ci leh, upate kiangah. Bangbang mi na gen zongin a ut teng pai ding, a ut lote in a om ka ci ziau. Na ngapte le hi na om hi ding. A ngapte khawng pai ding ci ci kul lo. Na ngapte le hi na om, a ngapte pai ding ci ding. Halleluiah. Ni khat bang Sia Tawng Neu kia praise and worship na hi thu lak gen a vek na van mang hi. Hi sia sia le mawng sau mang. Kua si tuan na ua, tu na dam ngen roi tui in. Hi tentan ni, na khempeuh Pasian i khensat na pia hi. Halleluiah. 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 Ka khuapihte bang bel gen leng dong, thusim gol ken cin. A tei vive, pil vive cia. A yang kosingte zong inn a kihawh in a, inn dim a kihawh luailuai, kikhawm suk lelleu hi sa lel kai ve. Tulaitak galkap mangpa bang kikhawm thei ta ci, cawnya keng, sandah pia kikhawm lo ci, tua bang Pasian tung kisandah pia thei lo hi. A kihong lo nangawn pai sawm ni hi a. Kihong keng uh pen pai lo sandah pia, tua bang thei lo hi. Zomi bup in hong udah zongin tua pen ka siang gen hi. Zomite Pasian thei kei le hang, Kawlte in Chin ah hong ci, Zo hai hong ci. Pasian i muh ciangin 88 khit tak ciangin Sia Thawng Kim ten Pasian vision a ngah uh takte Kawlgam hong pia in cih la phuak hi. A phuah laitakin sia tampi takin deda zezen cia Sia Thawng Kim aw, Pasian hong piak hi ve aw ci ngaungau hi. A sawt lo a Kawlgam bup ah Zomi sia teng kizel mang hi. Zomi Pasian nasem teng kithei hi. Sawtna minam dangte Zomite mo ut hi. Hei, hei. Minam dang nidang a ka thiante thupi sak mahmahte khawng in ka tanu Zomite tawh kiteng lo ut in tua zah dong a tung hi. Bang hang? Pasian in hong lamsang kei leh gatam ne vaimim nete hi hang. Chin ah hong kici lian hi. Zo hai Zo mawl kici lian hi. Pasian in hong lamsang hi. Amen. Hong lamsang pa mangngilh kha peuhmah ken. Amen. Hong khia kik thei hi. Amen. Mi ka lamsang, mi ka khia kik. Mi ka tawisang, mi ka denna kik. A ut ut a bawlpa hi. Israel mite ka mite hi a ci Jesu Pasian, i Pa Pasian hi. Ahi hang ama mai a zon lo takte bang ci? Leidenna hi. A galte khut sungah koih hi. Sila in koih hi. A tultul a thenthen in si uh hi. A mai a zon kikte bang ci? Thupha pia hi. Na kha bel ahih leh Pasian in hong kem hi. Ama kha. Ahi hang leitungah na nuntakna tawh a kimu thei leitung nuntakna pen i kidop mahmah kul hi. Halleluiah. Na lungsim in a hawl hi. Na hawl kei leh tua pen guam a kini ta hi. Topa in thupha pia ta hi. Topa in thupha pia ta hi. Topa in thupha pia ta hi. Pasian teel ni. Pasian mai zong ding hi a. Pasian maipha ngah loin bangmah kisem thei lo hi. Pasian thupha piak loin i ngah sum le paite sawtvei kimang lo hi. Pasian piak loh damnate sawtvei kinungta lo hi. Pasian hih lohna khempeuh mah bangmah kimang lo hi. Leitungah vut le vai suak ding hi. Ahi a, Topa maipha ngah a, nasepna bawl a na ngah sum le paite Pasian hong kepsak ding a, vantung sumkholna khol un ci. Na khol siam le nang a dingin na san ding thupha tampi tak.